I awo, Cadochi Kock ku deporte. Despues di 13 dia di eskandalo di korupshon den FIFA, e empresario argentino Alejandro Burzaco, ex-CEO di empresa Torneos, a entregá su mes na polis na Italia, akompañá pa dos abogado. E otro dos argentinonan, Hugo i Mariano Jenkins, di e kompania Full Play, esnan ku a bende derecho di Copa America pa e aña aki na un preis hopi halto, ketu bai ta profugo. Pero, sigur sigur no pa muchu dia. E fin di siman Arubanse Zwembond ta organisá Arubanse Kampioenschap na Pisina Olímpiko Roly Beslik. E último kompetensia pa e aña eskolar a konta ku partisipashon di kuater tim, esta Aruba Dolphins, Stingray Swimming, Swimming Team Orcas i Untouched Stingray. Despues di kuater dia di kompetensia tabata e tim di Aruba Dolphins ku a terminá komo ganador ku 3378.52, sigui pa Stingray Swimming ku 1832.3 i Swimming The Orcas a keda na di tres lugar ku 448.54. Anke tin hopi klasifikashon ku ta tumando lugá pa eventonan pafó. Nos tin tres atleta ku ku ta a klasifiká pa Panamerikano ku ta bayendo Toronto. Esei ta Jordy Groters, Daniela van der Berg i No, no ta nada. Dus nos tin pa pa ah y Alison Ponson, sorry, esei ta esun ku kwalifá ku A-time. E ora nos tin pa Kazan ku ta Fina Worlds, tambe Alison Ponson, Jordy Groters, Daniela van der Berg y Mikael Schreuders. Y nos tin fin di luna aki nos tin e seleccion cu ta bayendo Barbados pa CCCAN cu ta un competencia grandi di age group. Anto enan nos tin e relay di mucha muher 13 14 cu ta Anaïs Schreuders, Kaylee Maduro, Elizabeth Timmer y Kaylee Maduro. E ora nos tin Daniel Jacobs. Den 15, 17 aña nos tin dos mucha muher, Rebecca Maduro y Andrea van der Berg. Y nos tin tres mucha homber, Michael Schreuders, Patrick Groters y Joseph Winterdaal. Anto nos tin un riba 18 cu ta Jamal Legrand. Dus esey nan ta bay fin di luna aki. Tin basta atleta cu lo representa Aruba den exterior e dia aki? Si, nos tin basta. Anto na augustus tambe nos tin e Junior Worlds di FINA, cu ta e atletanan un tiki mas hoben, entre 14 cu 17 aña. Anto e seleccion ey ta wordo traha despues di e Arubaanse Kampioenschap. Si. Tur seleccion ta keda train bou direccion di Ismael? Sigur, tur esakinan ta cay bou di Ismael. Nos tin algun atleta cu ta train na America, cu obviamente ta na America, pero nan ta viaha bou di guia di Ismael, si. Hopi trabou, e fondo pa tur esakinan ta lo grandi? Bon, nos ta bezig cu esey, nos tin tremendo cooperacion di COA y di subsidiecommissie. Dus esey ta yuda un gran parti cu e competencianan. Dus nos ta mas contento cu COA y subsidie. Pero e trabou ta sigui positivo si den zwembond? Sigur, nos ta druk bezig cu tur e cos, ne? E muchanan aki ta sigui train den zomervakantie. E otronan ta tuma un luna vakantie, anto na augustus tur hende cuminsa duro bek. Bon, pabien na tur esnan cu a gana, pero nos tin un pregunta: si un landador cu no por landa fin di siman pa motibo di quebrante di salud, AZB ta duna un oportunidad pa bin dal su tempo cu ta wordo exigi? Por tanto, dal miho tempo cu esnan cu ya gana. Ban wak si esey lo por tuma lugar. Si biar bo tin quebrante di salud, mi mester tene consideracion cu cierto atletanan. Pasobra por pasa cu tur hende. Ronnie? Danki, Cadochi.